tervist! Minu nimi on Liisi Toom ja minu juurde tulevad tihtipeale ettevõtjad ja juhid, kes vajavad paremat fookust ja teadmise ning oskusi, kuidas oma ettevõtet või oma karjääri juhtida selgemini. Ja on üks väga kummaline ja huvitav seik, mis on välja tulnud, mis aitab neil oma elu täiesti muuta, oma elu ja tööd. Ja selleks on puhkuse planeerimine. Arusaadavalt ütlevad kõik, et tuleb teha rohkem ja efektiivsemat tööd, kui te unustatakse selle juures, et puhkus on üks olulisem nii-öelda osa selles. Ja seetõttu soovingi täna pakkuda sulle viis erinevat sellist lahendust, kuidas paremini oma puhkust töö kõrvale planeerida. Selleks esimeseks on just märksõna planeerimine. Nii nagu sa planeerid oma tööd, võta oma kalendere kätte ja esmalt hoopis planeeri kas nädalasse, päeva, oma kuusse, aastasse kõik puhkused. Teiseks on põhimõte, et üks päev, kas siis nädalas või kuus, oleks selline, kus on küll puhkusepäev, kuid sa ei tea, mida sa teed. Sa ei tea, millal sa ärkad, sa ei tea, mis põnevaid asju sa võiksid sellel päeval teha, vaid lased endal lihtsalt nii-öelda voolata oma mõtetel. Sest me planeerime kohati liiga palju, eks ole? Kolmandaks on kindlustada, et aastas oleks üks või kaks, vähemalt ühe-kahe nädalast puhkust jutti. Ühepäevased väikesed pausid on head ja olulised, kuid kui sa oled kõrge nii-öelda tootlikkusega, teed palju tööd, siis on vaja ka pikemat puhkust, et kõigest sellest nii-öelda lahti saada ja saada nii-öelda inspiratsiooni, keha ja vaim nii-öelda taastada. Ja viimased kaks ongi just keha ja vaimuga seotud. Üheks võimaluseks puhata on luua endale sellised hobid, mis on seotud intellektuaalse arenguga. Me peame täiendama oma oskusi ja hea on, kui need on sellised, mis võib-olla sinu töö juures ei ole vajalikud. Eks siis sa saaksid täiesti oma tööst vabaneda nendel hetkedel, olgu see maalimine, olgu see filosoofia, olgu see lugemine, midagi, mis arendaks sind, mis annaks sulle sellist uut vaatenurk asjadele. Ja teiseks on füüsiline tervis. Liikumine on väga oluline. Öeldakse, et 30 minutit päevas peaks inimene liikuma. Ja oluline loomulikult on, et sa ei mõtleks selle liikumise ajal ja planeeriks oma töö tegemise ja kuidas sa vastad sellele raskele kirjale, vaid sa tõesti keskenduksid oma liikumistegevusele, olgu see mõni uus hobi, tennis, sõudmine, aerutamine, mis minule väga meeldib, midagi, millele sa saaksid täielikult fokusseerida ja midagi, mis oleks regulaarselt. Just need vaimsed ja füüsilised hobid on vaja, et nad oleks ka sul regulaarselt. Need on minu viis soovitust. Pane need endale kalendrisse kirja nii nagu ka oma töö ja ma garanteerin, et sul on sära kauem silmas ja sa naudid tegelikult ka tööd rohkem ja seda puhanuma, tervema inimesena kui enne. Kui sul on endal soovitusi, võta minu ühendust, kui sul on vaja endal fokusseerida oma tööde tegemisi ja kujundada oma elu, siis kindlasti kirjuta mulle liisi@persoonibrand.ee või vaata nõuandeid minu blogist www.persoonibrand.ee/blogi. Järgmiste kordadeni!